cómo insertar sonido de fondo en una diapositiva. Vamos a hacer un clic en la primera diapositiva. Nos vamos a la pestaña Insertar y donde termina las opciones, aquí al final de la cinta de opciones, hacemos un clic en el botón Audio y seleccionamos Audio en mi PC. Como en la sesión anterior hemos visto cómo se descarga o cómo se convierte un video de YouTube a un audio, una vez que hayan descargado el audio en su computadora, hacen un clic en el audio, lo seleccionan y le dan Insertar. Muy bien, el audio va a aparecer aquí y como ustedes observan, automáticamente aparecen todas las herramientas de configuración del audio. Entonces vamos a bajar un poco el tamaño y lo vamos a colocar aquí arriba. Recordamos nuevamente que para que el icono no se vea al momento de ejecutar el video, activamos la opción Ocultar durante la presentación. Y si en caso el audio es demasiado grande y nosotros solamente queremos poner un poco de música, 5 segundos o 6 segundos durante solamente la presentación del título del cuento, entonces hago clic en esta opción que se llama Recortar audio. Entonces, ustedes ven que el audio tiene una duración de 3 minutos. Entonces, lo que voy a hacer es bajar la duración del audio y voy a hacer que el audio solamente esté 10 segundos mientras espero que los niños ingresen, se acomoden y solamente proyecto la primera pantallita del título del cuento y la musiquita va a tener una duración de 10 segundos. Ahí está, 10 segundos. Aceptar y listo. Vamos a ver entonces cuál sería el resultado. Es que no querían, miren el resultado. Muy bien, ese sería el resultado final. Este proyecto es posible gracias a Electrodunas.